Azul. Yewweḍ-aɣ-id lexbar akken yesseḥzanen, yeqqaren belli anaẓur ameqqran Ɛli Ideflawen yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi n wass lḥedd, leɛmer-is 69 iseggasen. Ɛli Ideflawen, isem-is aḥeqqani qqaren-as Ɛli Ayt Ferḥat, yella di le groupe-nni neɣ agraw-nni Ideflawen i yettwassnen, bien sûr, s tuɣac-is n lɛali, s tuɣac daɣen-nni i d-yettwellihen. Yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, mbeɛd mi yuḍen acḥal ayakini, aṭas n wawal i yeddan fell-as, akkagi, bac ad idawi, yewweḍ-d lajel-is, ad t-iṛḥem Rebbi. Ɛla ḥsab yiwen usali i d-tefka la chaîne Berbère Télévision di la page Facebook-ines, teqqar-d belli ass-akini ad d-yili yiwen uɛeẓẓer d uɛezzi deg uxxam-is dakini di la Nouvelle Ville, les 460 logements, u ad yettwanḍel azekka di tmeqbert taddart-is, deg At Gwaret, Timizar, Timizar n Sidi Manṣur. Voilà, donc, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.